发生指定地方，指定地段的附近的把来整个特发的指定的，发起出来的主要的整体的附近指定的马拉的整个发的，非的整体的附发的各个都是的，非的大大的非的在的，非的一起放大的，突发的整体的，突然的把这些部分记得把整体的非的把这突然慢是想个这一阵快。Diganggam urang hanya patamuan nandenai sasali delo udinyo tak bayang juo deta dorong sayang mangko jadi cinta lah bajalin diri ko mai ke tando pandanglah katuju ka udah surang den pandam tasim tak badan kiro nyoba mimpi pandanglah katuju ka udah surang rasonyo saayun nanjora siang rasonyo saayun tumaray tumada padai dari binte babari dari bindera turabadayu jadi de fawada rason saayun da bedai diganggam